Para el bruxismo, la práctica de ejercicios y fisioterapia, que acompañen al uso de placa de descargas, ayudarán a reducir el estrés, y protegerán los dientes y los huesos de daños mayores. El uso de medicación en fases agudas, permite tratar los síntomas pero no las causas. Se pueden recetar analgésicos, y antiinflamatorios y relajantes musculares. Estos últimos producen somnolencia, y efectos secundarios por lo que no se aconseja su uso prolongado. La aplicación de Botox, toxina botulínica, en los músculos maseteros, es eficaz en casos severos. Esta droga es un potente e inocuo relajante muscular, que actúa en un plazo de tiempo que oscila entre los 3 y los 6 meses. Relajando los músculos masticatorios afectados, y no tanto otra musculatura, como en el caso de los relajantes musculares. El Botox reduce los puntos dolorosos en los músculos. Este es un extracto del artículo Bruxismo dental en mujeres, del Dr. Javier González, cirujano maxilofacial. Publicado en Mujer y Salud. Puedes verlo completo con este enlace o con el código QR.